Si eres de las personas que ronca o tu pareja no te deja dormir por los ronquidos, encontré la solución. Estos parchecitos que son antirronquidos, solo los tienes que colocar en tus labios a la hora de dormir para que puedas respirar por la nariz y dejes de roncar. Son muy fáciles de colocar y la cajita incluye 28 parchecitos. Aquí te voy a dejar el link donde los puedes encontrar.